Ces Maum Xias Dej Txias thiab Nuj Nplhaib nkawd, Nuj Nplhaib tuaj mus kawm ces Nuj Nplhaib pom Maum Xias Dej Txias ces txawm yuav lauj, txawm yuav txog ib tog kev ces txawm los noj su ces tsov txaij nraum siab phem lauj, tsov txaij ntxaum tuam txeeb nim no Nuj Nplhaib tug lauj. Ces Nuj Nplhaib quaj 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 ces ho coj tsov txaij ntxaum ho coj los txog tom kev lauj. Ces nim no huab tais ntuj ho tias, Au, twb yog Nuj Nplhaib yuav lawm es ua cas ho yuav txeeb li ntawd, tsov txaij ntxaum no siab tsis zoo no ces nws thiaj li tib yaug pas rau tsov txaij ntxaum ces tsov txaij ntxaum tuag lauj. Ces nim no Maum Nkauj Ntsuv zaum, Maum Xias Dej Txias zaum ib sab lauj. Ces Nuj Nplhaib quaj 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 tuaj txog ces Nuj Nplhaib mam tuaj rov qab tuaj khawm nkaus Maum Xias Dej Txias tias, Maum Xias Dej Txias, cas kuv nim nco koj tag npaum no es cas nim muaj txoj hmoo es kuv thiaj tau koj? Ces Tswv Ntuj hais tias, Me tub, nim no niag neeg tsov, niag neeg siab phem, niag neeg siab lim hiam txeeb koj tug. Zaum no ces kuv hais rau koj na, nim no kuv pab koj, zaum no kuv pab koj es tau koj tag koj tug rau koj lawm ces koj coj mus es nim no leej twg siab zoo tau ntuj ntoo, leej twg siab dav tau teb chaws kav no mog. Es koj coj mus txog es coj mus txog koj niam thiab koj txiv lawv es mus ntes ib tug nyuj los hu plig. Es lub uas nim no npe Nuj Nplhaib, npe ntawd ces tsis yuav lawm, nraug nas ntawd ces tsis yuav lawm na, yuav lub uas Nuj Nplhaib thiab yuav lub Maum Xias Dej Txias. Ces neb los ntawm no es kuv thaij ib koob duab es neb mus txog tsev tua nyuj noj ces kuv txawm tsis los nrog nej noj los kuv nyob qab vaj tsib taug xwb los kuv yeej thaij tau nej kawg lawm nawb mog. Ua li los mas me Tswv Ntuj, yog koj hais li los kuv yuav li kawg. Ces los txog ces los pw ib hmos ces tag kis txawm mus ntes ib tug nyuj los tua ces hu sawv daws tuaj noj ces no nraug nas thiaj li hu Tswv Ntuj, Tswv Ntuj, koj pab kuv lawm ces zaum no ces ua nqaij hmo siav lawm es ua nqaij siav tib si es koj los noj no ces Tswv Ntuj tuaj pem qaum tsev. Ces ib yog tes ces ua yuj, ua cas nqaij hmo siav ncho log ho nim no nraug nas zoo zoo nraug ho Maum Xias Dej Txias mas zoo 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 mas ntsej los loj, qhov muag los loj, tes taw los loj, luaj kas tham ho nraug nas los zoo zoo tag ntsej muag dawb paug ces no Tswv Ntuj txawm tias, Ob tug niam thiab txiv, neb yug tau ob tug me nyuam no, neb tsis txawj hlub mus ua laj ua kam, sib sau tau ua neeg los rau neb los neb nyob ntuj deb kev ncua ntev, tsov txaij ntxaum tseem siab phem tseem txeeb lawm thiab. Ces zaum no kuv ua Tswv Ntuj ces kuv pab rau neb na mog. Kuv pab noj pluas mov no tag ces kuv yuav rov qab na, kuv nyob deb deb nyob puag qab teb tuaj mus xyov lub niag zos hu li cas kuv tsis nco qab. Es zaum no ces me tub, nim no mus ua laj kam los kom tau kam ua, ho me ntxhais los mus ua laj kam los kom tau kam ua na, mas kom tau nom tau tswv nrog luag ua tib si, tau faj tau hwv nrog luag ua tib si na. Es kuv hais no rau nej xwb es kuv yog Vajtswv Ntuj es kuv yuav rov qab nawb mog.